Halo abang-abang mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Amnesia? Serius, bos? Serius lah. Ambil ini. Baik, bos. Ya sudah, sana kerjain tugas kamu. Siap, bos. Punya anak buah, otaknya miring. Dikasih kerjaan, kagak becus. Kalau begini, jadi tertunda kan? Saya buat dapetin harta Bang Rohili. Dasar SDM rendah. Kayaknya gue curiga sama Deden, Bang. Soalnya sebelum kejadian, gue ngikutin Deden ke WC. Terus gue denger dia lagi teleponan sama orang. Dia bilang mobil sudah tepat sesuai rencana. Habis itu dia ngomong apa lagi, Ing? Habis itu gue langsung balik ke mobil. Udah kejadian. Kita harus cari Deden, Ing. Pasti dia terlibat soal ini. Masalahnya dia di mana sekarang? Permisi, paket. Kamu pesen paket, Ing? Lah, agak. Paket buat siapa, Bang? Buat Pak Rohili. Emang dia pesen apaan, Bang? Nasi kucing. Pak Rohili kan suka banget nasi kucing. Loh, kok kamu tahu? Waduh, gua keceplosan. Iya kan dia sering pesen nasi kucing sama saya. Ya udah, permisi. Kayaknya aku pernah ngeliat tuh tukang paket, tapi di mana ya? Mencurigakan banget ini paket. Masa iya bapak sempat-sempatnya mesen nasi kucing? Coba aja tanya bapak, Bang. Yaudah, yuk kita tanya dulu. Akhirnya misi sukses. Pasti nggak lama lagi Pak Rohili bakal kejang-kejang. Soalnya makanannya udah gua kasih racun. Deden mah gak bakal kehabisan akal. Wah, kak. Cabut dulu ah. Pak, bapak mesen nasi kucing ya? Lah, kagak. Bapak kan lagi kagak boleh makan nasi kucing, kata dokter. Tapi kalau dibeliin mah, sini bapak makan. Jangan, Pak, ntar ada apa-apanya lagi nih makanan. Gue baru inget, Bang. Tadi kang paketnya ciri-cirinya mirip banget sama Deden. Dari suaranya sama bau-baunya mirip sama Deden. Wah, iya juga ya. Ya udah, yuk kita kejar. Biar gua aja ngejar, Bang. Lu jagain bapak aja sama Bella di sini. Ya udah, hati-hati ya, Ing. Kalau ada apa-apa, telepon gua aja, oke? Oke, siap, Bang. Emang kenapa sama Deden? Dia saksi kunci kecelakaan bapak kemarin. Makanya Deden harus kita cari sampai dapat. Oh, begitu. Yaelah, kagak ketemu dah malingnya. Malahan burung baru beli, belum juga juara, udah hilang aja. Hari apa sih emang kagak ada di kalender ya? Lah, lu lagi ngapain, Meng, di sini? Lagi nyari burung saya, Mang. Hilang diambil maling. Emang kagak dipakein sempak burung lu, pakai hilang? Bukan burung yang ini, Mang, tapi burung yang bisa terbang. Kali burung tak bertulang yang hilang. Wah. Lu mau kemana, Mang? Siang-siang. Bini gua ini minta beliin seblak, Meng, sama Poindun. Yaelah, hari gini masih disuruh aja sama bini. Kagak laki banget lu, Mang. Namanya juga nganten baru, Meng. Ntar mah kalau udah jadi nganten lama, kagak mau gua disuruh-suruh, Meng. Yaelah, ngomong sama tembok lu, Mang. Iya, Mang. Mang Toing udah pulang belum, Mang? Dari rumah sakit. Kata doer sih udah, Meng. Ayo kita ke rumahnya, Mang. Kagak enak saya kalau kagak niat. Yaudah, ntar kita ke rumahnya, Meng. Gue beli seblak dulu ya buat bini gua. Iya, ntar aja beli seblaknya. Abis dari rumah Mang Toing. Ntar ngomel bini gua, Meng. Yaelah, tinggal dikasih duit cepetan beres, Mang. Wah, bener juga lu, Meng. Yaudah, yuk kita ke rumah Toing dulu. Lah, kemon, Mang. Gimana? Sudah kamu lakukan tugas kamu? Udah bos, beres. Ntar sore juga koit Pak Rohili. Bagus, bagus. Yaudah, ini upah kamu. Kalau Rohili bener-bener koit, nanti saya kasih bonus buat kamu. Siap bosku. Dengan begini, gue bisa menguasai harta Rohili. Bener kan, tukang paket yang tadi, Deden. Lah, itu kan adanya Pak Rohili yang kemarin ke rumah sakit ya. Waduh, ada yang kagak beres ini mah. Gue laporan lu dah sama Bang Kobra. Siapa sih ini nelfon? Kau. Halo, ngapa, Uk? Lu di mana, Ing? Gue di rumah lu nih sama Cimeng. Gue masih ngurusin Bella, Uk. Dikit lagi balik gua. Ya udah, gue tungguin. Ya udah ya. Gue buru-buru ini. Mana toh, Ing? Katanya dikit lagi balik. Udah malam, belum balik-balik juga. Lagi di jalan kali, Mang. Bini gue nelfon lagi. Gimana ini, Meng? Lah, angkat aja, Mang. Takut amat sama bini. Iya, halo, Ma. Pulang. Buset. Iya. Singkat padat, penuh dengan ancaman. Hihi. Gimana ini gue, Meng? Lah, udah, itu kan bini lo, Mang, bukan bini saya. Lu harus tanggung jawab, Meng. Kan lu yang ngajak-ngajakin ke sini. Bukannya saya kagak mau tanggung jawab, Mang. Tapi saya kagak mau ikut campur rumah tangga orang. Udah, saya balik dulu. Lah, Cimeng. Ya ilah, abis dia ini gua disetrap sama bini gua.